Tŭt êgŭt, tŭt êgŭt leh đei êman mah năng. Trang êbai leh đei êman mah năng, kdrăm êdi êmi, tŭt êgŭt kâo, kdrăm êdi êmi. Kdrăm kơ jơ̆ng ê mŏ kŏ bơ klơ mgăt kƀăt êdi êmi leh tŭt êgŭt kâo, kƀăt êdi êmi, kƀăt ndrŭk amĭ kâo mhua. Kƀăt triă ama kâo mđŏ se toh êwang leh ê la sŏng grơ̆k nô. Êrô ôk gah kĭng kung êdu tlam, tlam lăng kjă kơ pha mah. Tơ lu tam ngă jhŏng leh ñu plŏng hlăm drah la than kâo kăp mnah ñu knŏng đai. Ênai kâo mnah ñu knŏng na. Khua ñu đưm leh đĭ êseh găn êman tiêng liêng, êman tiêng liêng, iêng as gĭn ƀhur hlam tai. Bi kprŭp siam, kprŭp siam lăm jăk thâo ôh klei đê, dlăk dlê klei. Anăn ai djă yŭ êñu, tĭl kơ yŏng dră gam. Bi jam kơ yŏng dră kơ ƀuh hiu ai duôn na, kpŭt kơ yŏng bi čuă, ti êlan nao, pŭt bhiăn bi čŭng. Ti klông nao pŭt bhiăn juă čuă dlăng, ñu sang kă kơ ti ngŏ hăng, kwang ai kơ mŭk dôk na ti plei. Bi nah anei năm găč găm khan pă ngă mnông yuăn drông tuč drông êlan, pluh čô leh mâo tlâo čô tlaih wah tek ngăn knŏng sa čô êliu hĭ ngiê kơ khan ƀuôn tuăt leh arăng tŭ amâo ning. Bi ling ung hjao kdăt nư tlâo grông hmư̆ asăp ki tŭ blŏk leh koh tui êlan êđuăn kiă sang phă gŭ mdak phă ƀăk mdê đăk drê ênai phă leh đeh. Anăn yơh đeh thâo čai ênai thâo trông kơ ê prŏng dlô ôh ao kñĭ. Đĭ kŭmpăn kur jăk ƀăk siam tam gai sing dlông ƀŭng ƀơ̆ng hăng, ƀŭng ƀơ̆ng hăng la djuê sđai dĭ knô. Êrô ôk gah kĭng kung êdu, ơ lŏ lŭn tlam la kâo djă phao mah. Guah djă phao ƀăk mơak ñai čar êmô kâo hlăm êngao. Mơak ñai, čar kbao kâo hlăm lam, tơ lu mŭt ñu ngă jhŏng, lui ñu kplŏng hlăm ênam. Tơ lu tam ñu ngă jhŏng, lui ñu kplŏng hlăm drah la, khan kâo kăp nah ñu knŏng đai. Tŭt êgŭt, tŭt êgŭt leh đei êman mah năng. Trang êbai leh đei êman mah năng, kdrăm êdi êmi, tŭt êgŭt kâo, kdrăm êdi êmi. Kdrăm kơ jơ̆ng ê mŏ kŏ bơ klơ mgăt kƀăt êdi êmi leh tŭt êgŭt kâo, kƀăt êdi êmi, kƀăt ndrŭk amĭ kâo mhua. Kƀăt triă ama kâo mđŏ se toh êwang leh ê la sŏng grơ̆k nô. Êrô ôk gah kĭng kung êdu tlam, tlam lăng kjă kơ pha mah. Tơ lu tam ngă jhŏng lui ñu plŏng hlăm drah la khan kâo kăp nah ñu knŏng đai. Ênai kâo mnah ñu knŏng na. Khua ñu đưm leh đĭ êseh găn êman tiêng liêng, êman tiêng liêng, iêng as gĭn ƀhur hlam tai. Bi kprŭp siam, kprŭp siam lăm jăk thâo ôh klei đê, dlăk dlê klei. Anăn ai djă yŭ êñu, tĭl kơ yŏng dră gam. Bi jam kơ yŏng dră kơ ƀuh hiu ai duôn na, kpŭt kơ yŏng bi čuă, ti êlan nao, pŭt bhiăn bi čŭng. Ti klông nao pŭt bhiăn juă čuă dlăng, ñu sang kă kơ ti ngŏ hăng, kwang ai kơ mŭk dôk na ti plei. Bi nah anei năm găč găm khan pă ngă mnông yuăn drông tuč drông êlan, pluh čô leh mâo tlâo čô tlaih wah tek ngăn knŏng sa čô êliu hĭ ngiê kơ khan ƀuôn tuăt leh arăng tŭ amâo ning. Bi lĭng ung hjâo kdăt nư tlâo grông hmư̆ asăp ki tŭ blŏk lăt koh tui lan ênuăn kiă sang phŏ gŭ mdak phŏ ƀăk mdê dăk drê anei phŏ leh đeh. Anăn yơh đeh thâo čhai anei thâo trông kơ ê prŏng dlô ao kñĭ. Đĭ kŭmpăn kur jăk ƀăk siam tam gai sing dlông ƀŭng ƀơ̆ng hăng, ƀŭng ƀơ̆ng hăng, djuê sđai đĭ knông. Ê rô ôk gah kĭng kung êdu, ơ lŏ lŭn tlam la kâo djă phŏ mah. Guah djă phŏ ƀăk mơak ñai čar êmô kâo hlăm êngao. Mơak ñai čar kbao kŏ hlăm lam tơ lu mŭt jơngă jhŏng lui ñu kplŏng hlăm ênam. Tơ lu tam jơngă jhŏng lui ñu kplŏng hlăm drah la khan kâo kăp nah ñu knŏng đai. Ênai kăp nah nŏng na khua đưm đĭ sĕ ghan êman tiêng liêng iêng ao skin ur hlam tai. Tŭt êgut, tŭt êgut lŏ đai êman mah năng. Trang êbai lŏ đai êman mah năm kdrăm êdi êmi tŭt êgut kâo kdrăm êdi êmi. Kdrăm kơ jơ̆ng ê mŏ kŏ bơ klơ mgăt kƀăt êdi êmi lŏ tŭt êgut kâo kƀăt êdi êmi, kƀăt ndrŭk amĭ kâo mhua. Kƀăt triă ama kâo mđŏ.